Jotono no sanja kaham, khaklaio kaham no tongmani hinwi, angbo kaham no tongo. Tabukno samungni sokpai drop hwnkhe chwng tini nugwi mankha kaisa advertisement nongkhor phiyokha. Nongkhor phiyokha no ma hwnchwnai tangwi hwnkha hwnkhe aboni swkang wainwi nongkhorkha, wainwi application rwlaikha, wainwi submit khailaikha, abo jotono cancel. Rang phirogwi naphaidi hinwi notice nongkhorkha, baksa rang phirogwi naikha, baksa a rang no naliya norokno chasidi hinwi bo hwnai tongo haida. Hinkhe bwkha thwilaijak, kha thwilaijak. Hai phano tini taisa haino hai a post nongkhor phiyokha hwnkha hwnkhe to, tongthoknani kok. Tangwi hwnkha hwnkhe wainwi borok notification rwkha, advertisement nongkhorwi submit khailaikha candidate rok cancel wngwi thangkha, twlangjakliya. Taisa haino hai nongkhor phiyokha, abo ang sai tongo, chwng 2017 o MA paio, hwnkhe 2018 ba 19 o a post nongkhormani. A post ni kok samani wngkha, abo wngkha Assistant Professor in Kokborok, MBB University ni bagwi charta post nongkhormani. UR duita, ST kaisa tei SC kaisa, total charta post nongkhormani. Chini jorao hwnkhe chwng apply khailaikha, rwlaikha, phiya abo interview ni date bo nongkhorliya, exam ni date bo nongkhorliya, hai kheno abo odek modego thwi thangkha. Hai khe haino hai tei waisa 2200 ba 2400 da wngkha, 2400 wngkha, 2300 to chwng already kaisa manwi paikha. Hinkhe 2400 nongkhor kana hai ma tongo. Eba 23 rogo, 23 ba 2400 tei waisa nongkhor phikha. Apply khailaikha, application khlaikha, kwbangma borok, abo bo haino hai interview ni date bo nongkhorliya, exam ni date bo nongkhorliya, abo bo thwi thangkha. Tini phungai taisa nuk phiyokha, taisa a post nongkhor phiyokha, abo taisa thwda thwino, thada thangno bwkhao swngmung achaijak, bwkhao taisa haino hai mithikjak. Hwnkhe kwbangma borok aphuru swlaiya, tabuk swlapkha, tabuk tei candidate bangnai charta post ni bagwi, kaisa to SC, SC khoroksa khoroknwi tongkhai tongwi mano, hwnkhe borokni bagwi to belaino kaham, borok hwnkhe to manwi thangwi hai ma tongo. Hwnkhe UR bai ST o hwnkha hwnkhe competition wnglainai, komse kom wngya wngya hwnphano se taklai PGT o se 314 da bwswk bo, aroni bisingo 257 da bwswk bo da apply eko exam rwkha hinwi khwnao. Hwnkha hwnkhe wngya wngya hwnphano 300 ni borok rok tabuk ba 400 hai borok rok wngwi mano. Kokborok MA paijak ba tabuk je assistant professor MBB University o je notification tini kokmani a jaga o eligible borok tabuk assistant professor ni bagwi chakri ni bagwi apply khlai mano. Hwnkhe tabuk je PGT khlai tongnai rok borok bo applicable, borok bo a post no apply khlai mano. Hwnkhe candidate wngya wngya hwnphano 400 ni kwbang candidate wngwi mano. Hai phano seat only kaitham eba kaibrwi SC ni seat. Hwnkhe phaidi chwng kisa nai nailaigena, tei tamo khainai jar bhagyo gwnang ba jeni kwpalo swijak bono mannai. Hwnkhe to chini dol khoroksa PhD paikha, recently PhD pai ba thangnai bisio phano paikha, Biplab Debbarma, Doctor Biplab Debbarma. Boni bagwi hwnkhe to belaino easy, a exam kaisa pass wngkhaino bo mankha. Tang hwnkhe PhD paijak hwnkha hwnkhe bini bo score tongo, PhD paikha hwnkhe bo API score o 30 manwi thangnai. Hwnkhe to abo tei keboni kwrwi, keboni PhD kwrwi, hwnkhe bo extra 30 mark buini bisingwi tongwi. Hwnkhe interview thangwi achukha, "Sir present do," hwnwi paikha. Hwnkhe bono nwng zero le rwi mangla, nwng bono ek phano dui phano rwdi. Hai phano bui tei swlabliya bono. Hwnkhe jodio chakri twlangjaknai hwnkha hwnkhe chini Biplab Debbarma khoroksa, Doctor Biplab Debbarma khoroksa, bo jeswk phano ek number o bini bumung tongnai. Abo nwng jeswk phano politics ni jeswk phano bono naya hwndi, mas mana swnai. Exam pass wngkha hwnkha khe bo mankha. Exam pass wngwi bono naya hwnkha hwnkhe le abo bo cancel wngnani pala, abo bo seat case rok thanglainani pala. Tang khe bo exam pass wngkha hwnkhe bo jeswk phano MBB University o assistant professor ni post wngwi achugwi nai SOD wngwi. Abo chwng jotono sai mano. Hinkhe o post se dati dakti wngnani nango. Tamo hinkha hwnkhe chwng Tripura University Suryamani Nagar aro simi se Kokborok MA porinani sep sap mano. Hinkhe tabuk MBB University o bo Kokborokni MA mannani hinkha hwnkhe assistant professor twlangnani nangnai. Hinkhe abo waitham waibrwi tabuk bai khe waitham kwlai tong. Twlangna naimani twlangwi manya. Kwbangma jwngjal kasunai bango, khereknai bango, mereknai bango hwnma hai. Haikhe abo taksuk jora twlangjakya. Kintu tabuk tei waisa twlangnani hwnwi riphikha. Hwnkhe phaidi chwng abo nai nailaigena hwnkhe chwng tini notice o nailaimani ba borokni website o bo omo tongo hwnkha hwnkhe omo Maharaja Bir Bikram University ni iko tini ni date 5 January 2026. Obo tini nongkhormani iko advertise hai ta. Maharaja Bir Bikram University invites applicant from eligible Indian national having permanent resident certificate of Tripura. Hinkhe omo mandatory khaijak je PRTC. Oro kunu kebo bairani borok apply khlai manglak. Bo Tripura ni borok hwnkha hwnkhe simi se o post no apply khlai mannai hwnwi tini ni o advertisement no nongkhorkha hai ta. Hinkhe oro chwng nai nailaiya hwnkhe o jaga saklaijak tam tam post tongnai hwnkha hwnkhe oro o professor rok twlangjaknai hai ta, English o khoroksa tongo professor, mathematics o khoroksa, hwnkhe omo professor, political science o khoroksa professor omo bo, hwnkhe library and information science o khoroksa, hwnkhe tei associate professor English o khoroksa, associate professor mathematics o khoroksa, associate professor political science o khoroksa, associate professor library and information science aro bo khoroksa, assistant professor hwnkhe mathematics o khoroksa twlangjaknai, library and information science o khoroksa twlangjaknai tei assistant professor Kokborok o char jon twlangjaknai, UR o khoroknwi, SC o khoroksa, ST o khoroksa, total charta post omo Kokborok assistant professor MBB University ni bagwi nongkhorkha advertisement. Hwnkhe oro borok pura 100% point roster maniwi no o post karikha, hai ta charta ni UR o duita kwlaikha, ST o kaisa, SC o kaisa kwlaikha hai ta. Hwnkhe phaidi chwng tola rogo nai nailaiya bo din rogo last date, omo hwnkhe essential qualification for the post of professor rokni, professor rokni tongo associate professor tei assistant professor Kokborok ni hwnwi no juda tongphinai hai ta. Hwnkhe chwng abono nai nailaiya hwnkhe tamo tamo qualification ang ko assistant professor in the department of Kokborok, mane borokni qualification hwnkhe chwng sai mano master degree tongna nangnai, Kokborok subject o master degree tongnani nangnai. Puila ek number o hwnkha hwnkhe MA Kokborok paijak wngnani nangnai. Nwng aro English rok Kokborok khaijak, English rok khaikhe English only MA Kokborok khlaijak wngnani nangranai hinsa. Hwnkhe NET SLET tongkha hwnkhe to point tongkhamu, hwnkhe NET SLET Kokborok tak phano wngya khuni bagwi, aboni bagwi borok o jagao kaisa swnamkha exam nanai hinwi sai rikha, written examination nanai hinwi sai rikha. Tang hwnkhe Kokborokni tak phano NET SLET rok wngya kho, aboni bagwi a written examination followed by interview in 85:15 saka hwnkhe written exam ba joto kisu nawi 85 tei 15 mark bai 15 mark abo interview hai rok khe nanani abo borok oro saklaikha hwnkhe 85 mark ni maybe o jaga o borok exam rok nawano tei 15 mark ni hwnkha hwnkhe oko interview hai ta hwnkhe total 85 hwnkha hwnkhe aro o tongphinai nini API score, test score, mark, tar academic qualification mark rok akui interview 15 mark ni wngnai hwnkhe tei omo hai khe 85:15 abo hai khe borok nanai o kok o jaga saklaikha hwnkhe Kokborok assistant professor je 22 najakmani a rule sul DSC o je rules khaijak a rule twino nanai hinwi borok o jaga o saklaikha hai ta. Hinkhe oro o the minimum qualifying mark hinkhe o je written exam bwswk mark manna nangnai hinkha hwnkhe 55% mark. Abo wngkha hwnkhe UR category ni bagwi je UR unreserved category. Borokni bagwi khe 55% mane 55 mark na nangnai. Jemon tabuk 100 ni bisingo wngkha hwnkhe 55 bo mark nani nangnai. Hinkhe 5% will be relaxed for ST and SC candidate. Hinkhe SC bai ST rokni bagwi hwnkha hwnkhe 55 nangya, omo hwnkhe 50% hwnkha hwnkhe no borok o eko exam o pass wngwi mannai ba exam qualify wngnai hinwi sao. 100 ni bising 50 mankhe no qualify. Hinkhe kintu UR hwnkha hwnkhe 55 mark na nangnai hinwi sao. Hinkhe Calculating API score hwnkha hwnkhe 7 mark will be awarded for scoring 65 and above and 3 mark for scoring less than 65 but above the qualifying mark in written examination for all categories of candidate. Jesa candidate phano wngthun 65 ni sakao mankha hwnkhe bo API score o plus 7 plus khlaijaknai, mane tei 7 mark oko rwjaknai hin sao, mane no, bini API score o add wngnai hin sao. Hwnkhe tei 60% ni tola hwnkha hwnkhe, 65% ni tola hwnkha hwnkhe bo 3 mark add khlaijaknai hin sao. Jemon nini 67 phano wngkha, 61 phano wngkha, abo hai hwnkha hwnkhe bo 3 mark add wngnai, o kok sajak hwnkhe motamuti kaham no. Ang buinse kwbang manwi tongo, hwnkhe ang tei kisa mark manani no nango hai ta, hwnkhe oro o kok borok sakhlai rwkha hai ta. Hwnkhe to, tei tam tamo nang o jaga o hwnkhe, a relaxation of 5% shall be allowed bachelor as a, obo, o je kana, je mokol nukya, him maya, khwnaya, abo hai rokni certificate gwnang, abo hai rokni hwnkhe borokni bagwi bo 5% relaxation mannai, mane kisa misa borokni bo help wngnai, borokno bo o jaga o naikoljaknai, o kok o jaga o sajago hai ta. Hwnkhe oro a relaxation of 5% shall be provided from 50% to 50 of the mark to PhD degree holder who have obtained their master degree prior to 19 September 9. Omorokni bagwi bo tongphinai sujog subida tongphinai hai ta, PhD akhorokni bagwi bo hai ta. Hwnkhe omorok to tei aswk nangla hwnkha hwnkhe o jaga o maximum age limit for assistant professor, o jaga o age maximum hwnkhe 40 do, 40 year. Hwnkhe je tabuk phano 40 bosor kajak, tei SC, ST ni bagwi tei physical handicap ni bagwi tei 5% relax khlaijak, hwnkhe 45 year jora a bororok eligible hai ta, SC, ST rokni bagwi. Tei 5% bisi rwjak, hwnkhe tei 5 year bisi rwjak hai ta, hwnkha hwnkhe total 45 aswk bosor boyes rok obo eligible wngwi mano hai ta. Hwnkhe recruitment 100% direct recruitment hwnwi sao hai ta o jaga o. Hwnkhe o jaga o, omo to o jaga to oro saklai kha note khaijak permanent residence certificate of Tripura, mane PRTC would be required mandatorily while applying for job direct recruitment in omo sajak hai ta o jaga o, jesa khe phano PRTC nangnai. Je PRTC kwrwi rok phat phat PRTC rok khlai bai di. PRTC rok bumung chaya rok ba korok phat phat SDM rogo thangwi correction rok khlai bai di hai ta. Hwnkhe syllabus for written examination for the post of Kokborok ni bagwi tribal literature ni abo 10 tongnai. Teaching and research aptitude ni bagwi 20 tongnai, hwnkhe 70 aiko oro Kokborok subject ni bagwi 70, hwnkhe total 100 ni exam wngnai, o kok o jaga o saklai kha hai ta. Hwnkhe to chwng thangnai rogo rwmani bo hai kheno ma rwlai phaikha. Hwnkhe syllabus rok to agini kokjak, a syllabus dangno ba borok teisa syllabus kwtal la swnamno abo o jaga tongwi phano mano, kwrwi phano wngwi mano. Hwnkhe ba application omo khai ko, o jaga last date of submission rwjak 6 tarik, mane February ni 6 tarik, 5 ta ni swkang ma rwlainai, hwnkhe je holiday o to tongla. Hwnkhe oro application fee 1000 unreserved rokni bagwi, SC ST ni bagwi 750 taka, in favor of the drawing and disbursing officer DDO of the MBB University hinwi kaisa draft tanwi application ma khlainai, hwnkhe abo hai khe joma ma rwnai, hwnkhe duita set ma khlainai, hwnkhe self attested copy je document tongmani passport size rok, omo to chwng hai khe sai mano, omo hai khe joma rwui ko o address te address o thangwi Office of the Registrar MBB University Agartala Tripura pin number hai hai khe rwui thangwi joma ma rwinai borokni office o nini biodata rok swnamwi joma rwinai hai ta. General guidelines rok hwnwi kisa misa swijak tongo hai ta. Hwnkhe o jaga o omo khe to format, omo wngkha hwnkhe post of professor, associate professor, assistant professor ni bagwi. Omo hai khe advertise number boro hai hai khe iko borokni format swnamjak, oro photo thepaui joma ma rwnai hai ta. Omo swnamjak tongo hai ta, wngkha hwnkhe o rokno follow khlai norok swnamwi ma nanai hai ta. Hwnkhe last o point ni bagwi kaisa swnamjak tongo. Omo Kokborok ni bagwi. Hwnkhe graduation o je 80% ni above mannai BA o ta bo 15 mark mannai. Jodi 60 ni simi 80 jora wngkha hwnkhe bo 13 mannai, 55 ni simi 60 jora bo 10 mannai, 45 ni simi 55 jora wngkha hwnkhe bo 0.5 mannai hai ta. Hwnkhe post graduation o je 80 ni sai kwbang bo 25 mannai, hwnkhe tei eko 60 ni simi 80, 23, 50 ni simi 55 ba, borok hwnkha hwnkhe 20 mannai hai ta. Hwnkhe MPhil gwnang, hwnkhe Kokborok to MPhil gwnang kwrwi kho. Hwnkhe PhD gwnang, hwnkhe chini Biplab ni PhD gwnang, hwnkhe oro 30 rijak, bo 30 mark mannai with JRF, omtwi khe manglak. Hwnkhe score 65 and above, bo to 7 mannai, omo to agini sai rikha. Hwnkhe omo khe je score 65 o kwchanai, bo 3 mannai. Hwnkhe research publication, mark for each research publication in peer review or UGC, o jaga o 10 mannai, maximum 10, kaisa hwnkhe 2 khe mannai hai ta. Hwnkhe pasta ni manwi mano hai ta, pasta ni kwbang hwnkhe bo 10 no mannai, pasta hwnkhe bo 10 no mannai, dui rok hwnkha khe to 4, kaisa hwnkha khe 2 hai khe mannai hai ta. Hwnkhe teaching experience bo maximum 10 no mannai, hwnkhe 1 bosor o bo 2 khe mannai, 1 bosor o hwnkha hwnkhe 2. Hwnkhe teaching experience rok hwnwi je agi chwng khwnamani hwnkha hwnkhe tabuk je guest teacher khlai tongnai rok, borokni abo count wngla. School o khai tongnai rok, borokni abo bo count wngla haima tongo. Hwnkhe je o Holy Cross jemon chini Khirot khoroksa tei khoroksa subject tongo, borokni hwnkha hwnkhe count wngna haima tongo. Borokni bagwi teaching experience certificate borokni hwnkha hwnkhe count wngna haima tongo. Ang je sai manmani hai ta. Hwnkhe ayang o kobo tongmani hai, ayang o tamjani kaisa tei kaisa tongmani, university ba college aphuru wngna haima tongo. Hwnkhe award rok tongo, jemon international award rok manjak, tei state level award 2, hwnkhe chini Biplab bo highest mark manmani bagwi state level award mankha, aro bo 2 manphiyonai. Bini nasa nangliya, hai phano se mannai bo hai ta. Ahai, ahai khe mark rok manwi kwbangma wngwi tongnai hai ta. Hwnkhe academic score 80% naijaknai, research publication 10, teaching experience 10, ahai khe total 100 ni o jaga naijaknai tei interview 15 rokni naijaknai hai ta. Hwnkhe omo wngkha MBB University o assistant professor Kokborokni bagwi very, very lucky person no manphinai hai ta. Norok jotono apply khlai baidi, saboni sabo tam baigo khai tong sai manya hai ta. Hwnkhe o jaga bwrwi rokni reserve hwnma rok le saklaijak to nukya hai. Oro bwrwi rokni je 33% hwnwi saklaijak nukliya, hwnkhe beton puila o khochanai 57.700 aswk puila beton manwi granai, puila join rwkha hwnkhe no 57,700 omswk wng ranai. Tarpore hwnkhe twrwk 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 bosoro, bosor kaisa hwnkhe no taisa bario, bosor kaisa hwnkhe no taisa bario. Ahai khe, ahai khe assistant professor rokni rang bari bari thango. Bosor khe no bosor, hai khe, hai khe ba bari thango hai ta. Hwnkhe abo kwcham rwrwk, rang bari rwrwk hai ta. Hwnkhe saboni jani kwpal swi tongkha, hwnkhe jotono norok apply khailai di, exam rwi nailai di, exam ni yagulo nuklai ta sabo man. Khe tini bagwi aswk nung situn, norok jotono apply khailai di. O sep omole last nung siwan hai ma tongo. Omoni yagulo tei waisa cancel wngkha hwnkhe le abo tei bumung peliya, abo tei bumung khaglak ka hai ma tongo. Tabuk le twlangjak hai ma tongo. Tang khe waitham, jekunu manwi no waitham rok nai di hinwi khwnao hai ta, agi bura buri se samani khwnao. Waitham nai wngya hwnkhe le tei wngliya hinwi. Waisa mayawi kunu wngya, wainwi o kunu wngya, kintu waitham o le a samung rok chao hinwi khwnao. Tangwi waitham wngwi tongo, tak le chao hai ma tongo. Hwnkhe tini bagwi aswk nung situn, jotono apply khailai di je eligible rok. Hwnkhe jotono sanja kaham.